Mubuku Irrigation Scheme n'ei gavumenti yaateireho ngu abariisa hamwe n'abahingi bagume bakoreremu emirimo yaabo eyaakubaasa kureetaho entunguuka kandi aba nibeegaitira omu kibiina kyabo ekya Abashaija Kweyamba Group kandi obwa hati bashobeirwe ahabw'obukooko kurya ebihingwa byabo. Omubazi bakabanza batwara omubazi gwa belt gwatukora kurungi muno kandi bayongera bagucupura hati titwine mubazi twemerireho ngu ngu nigutuyamba hati baturetiire ako nako bakacupwire. So na cabbage nikwo eri already nayo nazo tuziineho hali nozireeba hali baitu nazo mbi muno. Aba nibenda gavumenti kubarondera omubazi ogwakubaasa kumaraho obukooko obu. Twenda obuyambi kare ahabw'okuba turi kubi turi omu ky'okuhwaho bintu tutamu sente baitu tikurugamu na kati. Sente kupangisa itaka noziiha mu banka, nopangisa omusiri, nogura seed, notandika nolima. Minisita Godfrey Kabyanga ataayaire abahingi aba kureeba enshonga zaabo. So the farmers are not producing commercially so they don't have money, they are not getting what government expected them to get. Michael Bagonza ori Chairman w'abahingi abarikwegaitira omu kibiina kya Basajja Kweyama Settlement Scheme naagira ngu gavumenti ehikire kurugayo ekabakwatiraho. If it could come in, give us fertilizers at subsidized price and pesticides, at least the rest, the rest we could take on. And again plus implements like the tractors, the harrows and the ridgers. Like PDM money for instance, interest rate is about, will be at least around 5%, 7% there. That is, that is cheap money. Alternatively, we go to microfinance, we go to agricultural credit facility so that they get cheap money. Gashakwa Gilbert Muhanguzi.